Kaham norok joto press ni takhuk rokno tini oro phai, chini Ompi PS o kaisa murder case ni briefing bagwi phaimani bagwi jotono lamsogo. Norok jotono saimano thanai 27 July Ompi Boisomoni para o kaisa murder ghotona wng thangkha. O ghotona wngkha nini horni 9:30 theke 10:30 somoio. O ghotona o masa Dosrot Koloi namo 46 bosorni masa borokno koyekjon miliwi jadu montro ba chini Kokborok bai khe swkal mwtai omo hai pusi hwnwi bono tantharwi butharwi rwkha. Hinkhe omoni khobor manmani loge loge chini police aro spot o loge loge no horo thangkha. Thangbai pore tai dino chwng chini district ni FSL team tai dog squad rokno tubui chwng scientifically ja nainani omorokno chwng joto PO o visit khlai chwng joto omono naikha. Naibai pore hwnkha khe chwng investigation o chwng sakhi rokno koyekta aro swngbai pore chwng sai mankha oro koyekjon jorito tongo. Hinkhe o jorito rokno chwng immediately arrest khainani bagwi chwng omo chaitokkha. Hinkhe omo haino chwng 30 tarikh o chwng masa je o butharma jaga je logi rwnaino chwng arrest khlaikha. Arrest khlaibai chwng bono court o rohorbai pore bono interrogation khaiphuru chwng taibo omoni je loge je baksa tai logi rwnai omorokno bo chwng mankha. Hinkhe omo hai kheno chwng baki tai duijon no bo chwng arrest khlaikha 3 tarikh o. Er pore bongno tabuk court o forward khlaiwi chwng interrogation khainani bagwi tabuk taisa chaitogwi tongo. Hinkhe omo investigation tabuk under process, chwng taibo omoni beparo chwng interesting fact mankha khe chwng norokno taisa chwng omono sanai. Omo swkno. Sir, ki tabuk swk jora, tabuk swk jora kok romjak. Lukurokni bisingtwi nainakarokni sakao kok silchajak. Tini kwtharya rokno bahai habanogo tubu khe naina habanogo. Oborok le tamni bagwi? Omo actually chwng jokhon kaisa murder wngo, omo murder spot o chwng PO visit khlaikha khe chwng evidence jototuk pare chwng collect khainani chwng chesta khlaio. Hinkhe jodi se evidence bai khe chwng enough evidence maya wngkha hwnkhe chwng witness bo chwng naio, jata sakhi hinjago. Hinkhe witness ni bo chwng primary bhabe examine khlaio. Hinkhe o witness ni examination bai no chwng prime witness rok jeta tongmani bongni examination bai no chwng accused jeta puila je romjaknai bono bo chwng rom mankha. Hinkhe rombai pore bino bono interrogation khaibai pore bini je crime scene no chwng je thangwi executive magistrate no twi je thangwi visit khlai baki bono interrogate khlai omoni evidence bai no chwng baki accused no bo chwng romo. Hinkhe jodi se borok innocent wngkha hinkhe to bongni investigation o phainai. Hinkhe jodi se borok accused borok omo dusi tongkha ba hinkhe omo court bongno trial o bongno convict khlainai. Tabuk to investigation chole drok kho se tabuk pura puri nini borok accused ya hwnwi omo hai khe bo chwng tabuk phano omo saimanya kho. So chwng omo investigation o chwng sawi omo chwng court o je charge sheet rwphuru borok jodi se innocent tongkhe ba yok. Sir, hwnkhe chwng bisingni koktwmani bisingtwi khwnakha, bini khoroksa borokno romtwi 30 tarik salmarini jorao. Aboni yagulo tei waisa tei khoroknwi tubui phaikha. Aphuru yasi sulaiwi nwng se bwtharo, nwng se bwtharo hwnwi yasi sulaiwi o naimwthang habanogo no borok walainai tongkha. O kokrok bisi jora. Omo hai kuno kok ya, kintu borok omo ba nini jokhon kaisa omo hai ghotona kotor wngo, hwnkha hwnkhe jotono saimano je accused to baksa to admit khlaio je ang khaio. Baksa hwnkhe ba kisa mane omo hai ghotona bai mane khai phano se khaiya hinwi omo hai natural se kaisa borokni kaisa tendency tongo. Omo investigation o sanai sabo mane omo exact ghotona tongkha kwrwi, but apatoto to bongno against o bo evidence thang tongo, statement thang tongo. Hwnkhe je accused nijeno bo borok saino tongo hwnkhe ba chini oro bo scientifically proof khainani chwng chaitongnai. Omono chwng ulo charge sheet rwphuru chwng norokno taisa chwng koklam twi chwng sai khwnanai. Omo. Assault tei khe bisingo je last o khoroksa romjaknai, bini nokthungo bini buma je samani hwnkhe bo bai no nogo bini chamari twi tongmani hinwi sao. Tei je puila je malik romjakmani, bini bihik logi songma hai sao bo bai no twi tongmani hwnkhe tabuk borokni nukhung borok bwswk jora twi tongwi sakno norokni investigation o tongmung no borok, hoito no borok no thwimano borokni yak tongo hwnkhe ba norok romwi tongmani bo bwswk jora twi bomtwi borok romwi norok bomtwi sakno norok. Kaisa murder case o kaisa mane accused no chwng rommani, chwngbo jeta evidence ni basis o no chwng romo. Police kuno dino mane without evidence chwng kuno kam khaiya, illegal samung chwng kuno omo hai khe haino hai chwng sadharon public je tong kwchang tongnai no chwng omo hai khe khaiya. Jodi se bongni omo, bongni je buma ba bong bihik je statement rimani, omo correct thangkhe ba investigation o phainai. But apatoto jeta investigation manjago borok oro involve tongo. Hinkhe chwng omo investigation paikha khe se chwng pura puri o bongni buma ba bihik ni statement correct de correct ya omo sai mannai. Sir, tei kaisa paithakgo swngmung, je malik bo puila saka, ano bwsajwk no kok swngwi mane bui ang ma kok kwchangwi tongkha. Khe obo khe bwswk jora twi kok kwchangwi mano. Police tabuk norok bo joto sai mano, police thana o kebo no rom twlangjak kha hwnkhe kebo no tabuk ageni mane age jeta chwng khwnai thangna hai, omo hai khe kunu mane bujakma tokjakma rok kwrwi. Hwnkhe Tripura police o to chwng omo hai khaiya no. Tabuk joto police station o CCTV surveillance tongo. As per Supreme Court guidelines follow khaino chwng, bongno scientific evidence bai kheno chwng, as well as mane nini normal interrogation o no chwng bongno swngo. Kuno dhoroner physical torture omo hai kuno kwrwi. Chwng omo investigation paikha hwnkhe omo mane charge sheet o swijak no thanai je omo accused ki involve de involve ya de, but apatoto based on present investigation tabuk belai early stage o omono norokno bo chwng omo decision sanani try kwrwi. So, ah jaga o chwng sai mankha forensic team phaimani khe fingerprints rok abo tabuk jora twi saboni report da khaikha. Chwng FSL team visit khai phuru chwng je oroni jeta FSL o rohornani bagwi jeta scientific evidence chwng collect khai baikha omorok joto. Tabuk FSL o omo rohorjak. Chwng omo je report mankha hwnkhe nok bai chwng sai khwna rwnai omo FSL team ni report. Tamoni bagwi butharjak khna bo o jora o, bini nogo kuno rang puisa rokni bagwi doga bo. Tabuk investigation ni khub early stage, je chwng saimanma jora hwnkhe bo o uja hai ba swkal kolomma hai omo hai montrokno kisa swngjak tongo, omo hai allegation karono accused rokni bongni poribar o omo hai kisa misa manjak khna hini omo hai allegation bagwi borok omo hai je ghotona khaikha. Omo swkno chwng tabuk jora tei investigation o saimano. Baki chwng investigation complete wngkha chwng fully nong bai share khlainai. Tei sal bwswk rok nangno o case close wngnani hai khe ba o je butharnai rok srai srai thwijakmani tei obo bwswk jora tei khogwi no borok ni bo raida rok bo borok no bwswk jora tei rijakma rok section rok. Section hwnkha khe chwng murder ni section rwkha oro, hinkhe tai bini loge je tai accused tongnai, omo mainly murder no, murder ni section bai no chwng omo case no register khlaikha. Butharmani weapons rok bo mankha na? Butharmani weapon chwng omo recover khlainai, tini khwna bising no omo recover khlaina bagwi chwng executive magistrate no already sajak, chwng omo mankha khe nok bai omo bo share khlainai.